batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom bái bála asó buli. Ar hotún age, Chonnimor maze de asé, military hókumote bom mariyóre, meçi dó zali félaiye. Hotún age torjoma gorí di. Yiánor mutallek ar uggwá media tó hóbor publish goijjé, yián de asé Naranjara mediar hóbor, añí zennán icára di zana. Naranjara media tó lekédde, tarík óilde Januarir 9 tarík, 2025, aijjar tarík. Rampiri hoódde, Rampiri elakar Chonnimo hoódde fara, yiánor maze military hókumote Januarir 8 taríkor din óilde goto hailla. Ene mani duijja uggwá bazedde tunor maze bom maijje. Bom maranor zoriya 40 zon manúic bóle mori giyé goi, 20 zon de asé dheñaiya goijjé, ar 500 foijjonto gór zali félaiye. 500 gór zali félaiye, eçe asé ki? Buijjó né? Yián izzot lekédde, military hókumote de asé jet plane loiyóre, Chonnimo hoódde yiánor maze de asé bom maijje, bom maijje de yiánolla bóliyóre, Chonnimor doinor yekkuwa de, uttoror yekkuwa, ar mazor yekkuwa. Inor maze manúic ókkolor gór, 500 foijjonto gór saf gorí zoli giyé goi, en hoiyóre hóbor yián zoriya zana giyé en hóbor. Tóile mor báiyain, military hókumote goto hailla 8 tarík Januarir din eriya bom maijje de, bana sirif Chonnimor hotá hoiyé de eçe. 40 zon mori giyé goi, 20 zon dheñaiya goijjé, 500 foijjonto gór zali félaiye. Yián óilde Chonnimor hóbor, Rampirir elakar Chonnimor hóbor eriya. Eçe oinno oinno elakar maze yó yáttun aró beci mubani ókkol gorér military hókumot, buijjó né? Te military hókumot hoói di, añára Arkanor zominor meçi dó zali félaiyum. Onora fúinno de hóbor maze, bout báiyain torjoma gorí de asé. Arkanor gasór fata uddá no raikkúm, zomin uddá zali félaiyum. Tuáñra Mog ókkole Arkanor sáiyore Mogor dec banai faribá. Arkanor meçi sáiyore Mogor dec banai faribá. Entezar goró. Yar agottú military hókumote mariyore sái banai dile, sái banai dile, di félaiyum. Hén hoiyóre hoiyé de asé. Ar zeén hoiyé hén military gorí zaró. Buijjó né? Hono military thokkan gorí de no. Moge ziyán ekkán najaiz hamla gorér, yián bekkúnor hotá. Bekkúnor hotá. Ekkán mesal hoiyí añí onoráre. Ekkán zomin dóro, gura mikká dui tin háni zomin dóro. Yiánolla bóliyore, zominor girós loiyaré de ar uggwá dhahaiti, dhahaiti gorí hábele de. Yián loiyaré duwá maincór dormiyanor maze de asé insáf di. Insáf karore insáf di. Añára zomin, añí zomin yián, ibár aththú aththú asé bóli insáf di bái. Insáf yián honó ekkán fáisala no óite, ar uggwá dhahaiti aiyóre de asé, zomin yián hári loi zargói. Insáfor honó fáisala no óite, ar uggwá dhahaiti aiyóre tuáñr zomin yián hári loi zargói. Tóile emotto keén gora foribó? Fore giyé diyar de, asami duní zonottú miliyóre age zomin yián sómala foribó. Bekkúne hoibá. Fore giyé diyar de, asamittú miliyóre keisor keis asé. Zomin yián sómala foribó, diyánlla keis óiye. Buijjó né? Toi ehón masala endilla. Arkanor zominolla bóliyore, Arkanor zominor maze military hókumote Rohingyare genocide goijjé. Duniyar dhoóñr criminal court or maze insáf soler. Insáf solok. Asami forikká di duní zonor insáf soler. Fáisala ettú goríbo. Yá híinore félai. Yar agottí e dhahait Mog ókkole, Mog bagi ókkole aiyóre de asé Arkanore Mogor dec banaibolla hoiyóre dhahaiti gorí hári loi zargói. Tóile emotto asami edde forikká ki gora foribó? Hámaká hoibá, bekkúne hoibá, bekkúnor hotá. Asami edde forikká ki gora foribó? Age dhahait zenná iye, hé, hók hári loi zargói. Ítarle mukabela gora foribó. Íte hoçiyar. Ítar hók mane né, ítar né zomin yián. Yiánolla keis solodde no né? Buijjó né? Yián bekkúnor hotá, bekkúnottú buzá foribó. Te tala hoidde mor báiyain. Arkanor zominor keis soler. Rohingyare genocide goijjé Min Aung Hlaing hókumote. Asami forikká dir keis soler duniyar criminal court or maze. Keisor honó fáisalar agottí ar uggwá dhahaiti aiyóre zomin yián hári loi zargói dile, asami forikká duní zonottú miliyóre ó dhahaiti tará dura foribó. Yián bekkúnor hotá, bekkúne hoibá hotá yián. Añí military thokkan gorí de no. Halotor uore hoór de, gorá uore de ham yián, buijjó né? Fice insáfor fáisala zendilla ó, Forgiyadi de asami, ítarar faisala duniyai goríbo. Lekin yar agottí dhahaiti, iíne dhahaiti gorédde iínore, ítarattú hámaká kabu gorá foribó. Zomin Allah ke soler? Tui hon? Mogor ki hók mane dec iánore hári loibálla? Hári decot Mogor dec banaibálla? Honó kiyé Mogor mate sán no dibo. Yián Moge zani fariyóre tolla statement laiyóre, Singadan laiyóre, añára de asé, siyasi plan loiyóre de asé, Arkanor mosola hál goittó sai, yián hoódde. Honó dino Arkanor zomin ítara kobza gorí rakí no faribó, Mogor decó banai no faribó, hókumoto salai no faribó. Buzón né? Decóre torki gorí no faribó. Decóre torki goitté duniyai loi leththu gorí ere só só duri babote de asé, tijarot ókkol gorá fore. Agreement ókkol gorá fore. Hín gorí faribó né? Hín dhahait ókkole hone agreement goríbo? Bangladec kúli ere hoi diyé de na, tuáñra dhahait ókkol, tuáñra loi keén gorí añára leththu goijjó? Tuáñra loi keén gorí só só duri agreement ókkol goijjó? Añára gorí no faijjó. Moge tháar faiye, buzó né? Mogor dhoóñr dhoóñr siyasatdar ókkole tháar faiye. Etolla Moge hoódde, Arkanor mosola, Rohingyar mosola hál no goitté, Arkanor mosola honódin hál no óibo. Ítarar loire historically ítarar tammain jong. Mani, history ítarar de asé, tarike ki hoó saiyóre. Rohingya ókkolore zendilla tarike ítarar sobut deháile, ítarar hók fa, tará loi boiyóre hílla gorí, mamela yiánor hál gorá foribó. Baade Arkanor mosola hál óibo. Buzí faijjí? Hoó, buijjó né, hoddúr táki giyé só. Buijjó né? Lekin aijjó Rohingya no hoór. Buijjó né? Rohingyar ítara mikkára hoór wa. Age zaiyóre Rohingyare Rohingya hoiyóre hók diya óibo. Ekkán video clip oin zolodde de hoódde. Ere ekkán message asé beththé mikká. Inde asé Kiyong Nimo hoóde Kiyong Nimo. Yián hon Kiyong Nimo sinó né Rohingya ókkol? Rohingyare genocide gorá cúru goijjé de e Kiyong Nimo yiánottú. Kiyong Nimo yiánor maze uggúa Mogor maiyafuare Rohingya ye de asé, ba din céng gorí mari félaiye hoiyóre de asé, ekkán zútha elzam lagaiyóre, te Rohingyare de asé genocide gorá cúru goijjé de, lekin plan program ítara yar bout age lóti banaiyé. Yiánore sobob dehái, ekkán zútha misá, yiánore agerittú sobut óiye Moge maijjé de yián. Buijjó né? Maiyafua íbare de asé Rohingya ye zulum gorí mari félaiye hoiyóre yiánore sobob banai Arkanor maze fura Rohingyare genocide goillé de, e Kiyong Nimo yiánottú ya. Maiyafua íba Kiyong Nimo yiánora. Yiánor maze Allar gozob aiyóre foijjé. Moge zinot diyóre, military zalem hókumot diyóre Rohingyare genocide goráil. Aijja hé military ye Kiyong Nimore meçi dó zali félaiye. Aró oinno hóbor to uçí aiccé, Mogor hóbor to uçí aibo muúnti. Kiyong Nimore hawai hamla gorí military hókumote meçi dó zali félaiye. Bhumika aró maribo. Bana si Kiyong Nimor no, oinno oinno elakar maze yó, zin Moge, Mog bagi ókkole kobza goijjé hoór, eçé zobordos hawai hamla ókkol goijjé, bhumika goribo. Buzón né? Te Moge hín dekédde, ítara kobza goillé yó, bhumika zinis, Arkanore de asé ítara Mogor decó banai no faribo, ítara nizor baze hókumot gorí no faribo de yián dekíyore, Singadan elaiyóre de asé, Miyanmar haisé de asé, añára Arkanor mosolare hátiyar doriyóre, fishing gorattú aró, añára siyasi plan loi mani nanga aiyé loiyóre de asé, fishing goríbolla sai, en hoiyóre, Mog bagi ókkole statement loi de hálotore buzíyore. Lekin military hókumote yiánore inkar goijjé, yiánor juab uddá no de, yiánor juab ein der diya. Yiánor juab ein der diya. To yiánor mutalek aró bout bout siyasotor expert ókkole Bormá de Moge hoiyé de asé. Buijjó né? Military hókumote bilkul maf no dibo. Añí hono military re support gorí de, talking gorí de no. Buijjó né mor bái, military óilde zalem. Añí talking gorí de no, hálot dekíyore hoóidde, military ye hono dino maf no dibo. Ar military ye einla gorí bombari gorí meçi dó zali félaile ar hono dece hono hókumote en kela gorór hén no hoibo. Buijjó né? Kela Mog hoó de íba hono kanuni thiya uin party no óiba. Ar Mogore Borma zalem military zulum no gore. Tarar hók tarattú fully full accíl. Tarare ekka niyom yó diye, ekka impe no hoi musolman to hári loiyore. Buijjó né? Tar baade yó Mog ine nomok haram goredde, e zalem ókkole, yián zoriya Mogore de asé honikka sán no dibo. Buijjó né? Duniyaiye Mogore logically mani no loibo. Te yián Moge dekíyore, bhumika Arkanore de asé tara torokki gorí no, asé de Mog ine decor bútore, hín Rohingyattu aró dukkót háite loite, buijjó né, ítara dabai sehátor hoçé, ítara gúm hoçé. Ehón Borma hókumote Rengunottú hono zinis eçé aite no der Arkanot. Hatta medical uddá, medicine uddá. Hono dabai ocúd gorí no fare. Iín beci hoile beci Mog ókkol dukkót halotor maze. Toi public ókkol, Mog ókkol guzoribo buli Min Aung Hlaing e de asé, giyaye, Htun Myat Naing e statement yián tuliyore de asé, Min Aung Hlaing or hañsé zanaiyé de. Añára Arkanor mosolare hátiyar doriyore fishing gorattú aró, añára de asé, nengái plan loiyore de asé, siyasi plan loiyore de asé, añára hál goríbolla toiyar así, en hoiyore hoiyé de, lekin military no maner. Militeri yíanore mikká lati mari féla de, ki juab de no de. Ei gorédde. Hámoi hámela, endilla bábe hámela ókkol gorér, momikká aró goríbo. Héçe Mogor de asé, sáiya uddá táite no dibo. Iín kúli kúli hoór militeri, oinno tarár midiyattu, buijjó né, militeri midiyattu. Toi hoóidde, Rohingya ókkol, añára Mogore support gorí de bazi ókkol. Moge ki ki hoór, ki ki gorér, ítarar plan program ki, eddúrottu hom, tohom onora buzí faijjó. Engori tarár de asé, Mog ókkolore de asé onora support gorí baade yó Rohingyare Rohingya hoiyóre tarár zubanottú fúni, mani faijjó na yó. Aijjó uddá Moge Rohingyare Rohingya no hoór. Aijjó uddá becittú beci Musulman hoódde. Óde óde kalla, óde óde Bengali hoódde. Hé Moge Rohingyare Rohingya hoi hók dibo hoódde yían onora dile lone. Onorar endilla mainor maze hotá yían aiyé né. Tóile mor báiyain, húnna gane gela fozul ham gorór, ziyánor zoriya honó faida no óibo, nizottú faida no óibo, koumottú faida no óibo, koume faida no óibo. Yíanor maze tuáñra behéns goríyore, koumor loi de asé, edún kela duk dór báiyain, edún kela perecani dór. Mog Bormattú aró onora beci dóñr perecani dór koumore. Koumor mosolaré koumore hál goittó saádde eçe onora mazottú guliyore, húnna gare, koumore kela tuáñra, mani confusion mai félai dór. Koumor ham koume zengori fare koume hál goribo. Onorattú eçe koumor murubbi ókkol de asé koumor hamore hocori diyore de asé koumore kela confuse gorór bazi ókkol. Onora mone no hoile no goró na. Te onora ziín gorór, onora zaré loi goittó sór. Buijjó né? Moge honódin Rohingyare Rohingya hoi kiyamotor din no manibo. Mogor iín clear goijjá hotá. Uottú biri clip kar uiththó. Añí yían ore etor amra buzái diyum, uottú moigge giyé ki hoó só. Te Borma hotá hoile ite Mog. Buijjó né? Ite ki hoó só. Añí ehón hoto maze buzái diyum yían. Buijjó né? Moge duniyai bañgile uddá Rohingyare Rohingya hoi no manibo. Buijjó né? Kessú Moge yá hoór. Hóde Arkanor maze Musolman hóde añárar hóde beci deri óite accíl. Añára ítarare añárar upor dimozin. Ódode militeri hoil diba. Añárare Arkanore Mogor dec banai bade añárar kanun mozin ziín añárar fóti accíl, añárar búwa zomanar maze, añárar bafdadar zomanar maze, añárar fóti accíl de Musolman ínore añára nengenta banaiyum, en hoódde. Buijjó né? Ítara ódode nengenta banaiyum hoódde, tará dile hókdar no. Añárar fóti ziín accíl Musolman, Bangali ítara no hoór ítara, ítara Musolman en hoódde. Kela ehón zorurot foijjé de, tola ódde Bangali hoibo age zaiyóre. Kela hoibo, buijjó né? Hóde sur gorí goile de hóde asé, beca beci asé. Hóde añára ítarare keéngori sinnóm, etolla añárattú upor dimozin za foribó. Kanuni tarare añárattú cek goríyore, honnúa decór maze añárar fúañti accíl age tar bafdada óite kessú cúru gorí, aijjó foijjonto honnúa asé, honnúa sur gorí goille. Añára kanun mozin tarare cek gorí nelaiyóre, zaré nengenta diya fori tarare diyum de. Moge hoódde yá. Tóile toódda Rohingya hoi no dibo. Musolman hoi dile dit fare. Lekin kessú maincóre yá yó nengenta dibo de, taiyén de no. Tóile iín bekkún zani fari baade yó murubbi ókkol tuáñra Mogore sáñt diyóre de asé, hodún terrorist giya Mogore, ziín Rohingyare zulum goijjé adde gore, tuáñra iín ki gorór bazi ókkol? Tuáñra to mone no hoile tuáñra koumor mosola maze kela dakhil diba. Koume tuáñrare to no matar. Koume to tuáñrare no matar. Tuáñra koumor mosola maze guli ere suna gare hosori diyóre de asé, koumore confuse goró. Yían maze koume kessú hoito gile lagai dibolla, mukbiri goribolla toiyar ói zagói. Kule am lagai dibolla toiyar ói giyói de no ni? Yían bahadur óilde né? Híinoré né siyasotdar hoó de, híinoré né buzaiya hoó de, lagai dide mukbir ókkolore siyasotdar buzaiya koumor lidar hoó niki? Ekkán corom lagon sa, wallahi, beci dhoóñr coromor hotá. Buijjó né? Beci dhoóñr coromor hotá. Pablike buzér, pablike hoó de, añára mosola añára hál goijjum, tuáñra añára no matar, añára tuáñra dakhil no do. Baade tuáñra mone no hoile no mato na. Yíanor maze tarár mosola, koumor mosola, koume hál goríbolla zaát de eçe, tuáñra ítarare lagai dibolla toiyar ói zor goi, mukbiri goríbolla toiyar ói zor goi. Górot de góror kule am añára lagai diyum de, en de, en gorí kule am hoór. Iín ki buzíte maincé hoó de hotá, siyasotdar maincé hoó de hotá, elomdar maincé hoó de hotá? Endilla buzdili ki hoó fore de, koume kessú hoito gile tuáñra lagai dibolla toiyar ói zor goi. Koumore kela suna gane confuse gorór bazi ókkol, koumor mosola koume hál goríbo. Mogottú yá hondilla hoói nila, abas ókkol nele só na, fiça uggúa iya. E yá fiça de bela yore, Moge ki ki hoó só na. Kallattú, Bengalittú, yar Musolmanot aiccé wa. Aung San Suu Kyi uddá hodún attack goijjé. Musolmanore, añára Arkanor Musolman hoiyóre dase nam bodoli diyé de, Aung San Suu Kyi ye, Aung San Suu Kyi uddá hodún attack goijjé. Buijjó né? Hé Moge, ziíne kallattú Bengali hoil, híine ki hoór yá? Añárar bafdadar loiyóre mili accíl de, ziín añárar fúañti accíl de Musolman ókkol asé. Ítara añára upor dimozin, ítara nengenta maniyum. Rohingya no, Musolman hoi manibo de. Toi yá Bengali de kallattú Musolman mai aiccé, e fiça ibá ye. Toi muúmike zaiyóre Rohingya manibo ítarattú. Buijjó né? Ar hodún hoó de, hoó de añárattú tamam yó. Historically añára mosola iínoré, Rohingyar mosolaré hál gora foribó, noóile Arkanor mosola, Mogor buzí no asé, iínor mosola hál no óibo. Toi asté asté ítara buzí aiyé de no ni. Gorí ítara bafottú de nahor uottú gorí aá foribó. Rohingyare hé decót mani aá foribó. Tuáñra októre entezar goró na. Koumor mosola, koumor hál gorór de bazi ókkol ek fiçaiye hoddúr aiccé só. Mumkin aró fille aró, ói, tuáñra Rohingya hoi aiyó, añára loi boitók goró, en hoibó hámaká. Endilla okto uggúa aibó, lekin yar agottí tuáñra ziín hosori dór bazi ókkol, Rohingyar murubbi ókkol, engen no buzó de bazi ókkol. Koume kissú hoitó gele tuáñra koumor dase lagai dibálla toiyar ói zagói, ken hotá yá ki? Yián bor bahadur óil de né, híndi buzdil ókkole goré de ham. Goru sola duwa nuwa kiyónta ókkole goré de ham hín. Tabbi ókkole goré de ham. Lagai don. Lagai diyan hín bahadur óil de né. Mukbiri gorón hín bahadur óil de né. Hín dóroner siyasatdar hoó de tuáñra. Auzubillahi minash shaitan. Allah onoráre hedayet gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.